Шуның менән бүгенге сюжетыбыз тамам. Һау булыгыз. Пока-пока. Ышандыгызмы? Улайһа, тагы бер тапкыр барыгызга ла сәлам, дуслар. 1 апрель көлке көне менән һеҙҙе. Без шаярырга һәм шаяртырга яратабыз. Дуслар, әйдәгеҙ безнең көлмәстәрҙе ҡарайбыҙ. Малайҙар, һеҙгә мәктәптә иң нығы нимә оҡшай? Каникул! Так, таҡтаға Кирилл сыға. 4-тән алабыҙ 4-те. Так, Кирилл, 4-тән 4-те алһаң, нимә ҡала? Әллә? Мәсәлән, һинең кеҫәңдә 4 һум аҡса бар. Шул 4 һумың төшөп ҡалһа, нимә ҡала? Аҡсалар төшөп киткән. Тишек ҡала? Улым, әгәр ялаһаң, һине икенсе балаға алмаштырам. Килеп сыҡмаҫ әсе. Кем мине, насар баланы, яҡшы балаға алмаштырһа? Балалар, ни өсөн ашар алдынан ҡулды юырға кәрәк? Әйҙә, Рәсүл. Ҡалаҡты бысратмаҫ өсөн. Шунан нисек, 5-нселәр һеҙгә оҡшанымы? Әйе, беҙ көлмәстәр, яратабыҙ ул. Көлөп, шаяртып йәшәйек, дуҫтар. Пока-пока.